Saba erte turdım, çantamı aldım, Ağlaya, sızlaya boynuma taqtım. Balalığımızda anamnan babam tütün ekerdiler kolhozda. Ana bizi de balaları yığar der de, mailimizin balalarını. Biz able bıraqıp kiterdik yolaqlar içine. Olar ardımızdan ekerdiler. Meyva yığardıq. E, gelir maşinalara yükler alır kiterdiler soldatlara. Pek çoq meyva bar edi Küçük Özende. Saqlançıq oynardıq balalarnen. Mailimizde bala pek çoq edi bizim. Babam çalışırdı kolhozda, kolhozın meyvalarını satardı. Aluştaya, Aqmeçitke, Yaltaya yürip, qayıqlarnen kiterdi, onda satardı. Ana men 44 senesi 14 yaşında edim, dört buçuq edi kak raz, iç de aqılımdan çıqmaz. Keldiler bize, turuñız dediler, turğuzdılar. Men ağlayım soldatlardan qorqup. A bir soldat dey, qorqma, niçego ne budet dey. Aha, soñ anamnen babama dediler, yığışılıñız, tatarları köçürüyler. Ana, soñ olar da başladılar bağırışmaya, ağlaşmaya. Aldıq, alıp olduğımızı aldıq. İ mektebin qapısına aldılar kittiler bizni. İ ondan da Aluştaya alıp kittiler, qayda alıp kittiler poyezda. Ay, vagonlar içinde bek qıynaldı. Onda otur, yuqu yoq, oturma, ağlama, yırlama, er bir şey bar edi o vagonlar içinde. Tüşken adam, eger poyezd kitse, qalırdı. Vay balay, vay balay, bir qartana bizim vagondan yıqıldı. O qartananıñ beti közü darma-dağınıq oldu. A svet yoq, bir şey yoq, kimin anası olduğun kimse bilmey. Ana o qartananıñ betin közün sıypadılar gece qaranlığa. A soñ saba turdı yürey ama, Közleri körmey. Öyle da, aha, öyle da kelip tüşen soñ Özbekistana, onı qoydılar arabaya, aldılar kittiler, aqayım da alıp kittiler, bilmeyim. Ölenler de oldu. Aha, ekinci vagona emcemnen qartanam bar edi. Qartanam öldi, qartanamı orda bıraqtılar. Vagon toqtağan yerde vagon kitti, Qartanam qaldı, naptar bilmem. Şey, şey dedi, ya qartanam bar edi. Ketirdiler bizi, banyoya qoydılar, yuvundırdılar. A men yıqıldım qaldım, yaramadı yüregim, men bala edim, 14 yaşında edim. Meni bile urbasız alıp çıqtılar azbara. Onda tekaran ayından soñ özbek arabası keldi, balaban köpçekleri bar. Ana o arabaya oturdılar, Kullâ degen yere alıp kettiler. Özbek evine oturdıq, ne svet, ne ateş, ne yarıq. İşte ondan-mından çırpılar yığıp, avle anamlar çay qaynatır der, bir qopqa içine. Söylep olmayım, balam, pek qıynaldım. Sarımsaq barıp çıqardı, çıqarırdı, kıyıq öterdi de, direkler dibine, pamuq tarlalarnıñ kenarına. Ana oları ketirip özene yuvardım, baylardıq anamnan beraber. Men yayan, araba yoq, maşina yoq, yalan ayaq Leninskiy degen yere alıp kiterdim. Ana, abedge qadar oları satardım. Onda da eki dene hopqam bar edi. Neft hopqası, ne dey, mazut deyler. Ana, arıqlardan neft aqardı. O arıqtan neft alıp, oları da satardım. Üç gümüş bir denesi. Altı gümüş alırdım. Yarım kilo, bir kilo bir şeyçik alıp qaytırdım. Er Allanıñ vermiş künü. Alla körsetmesin kimsaçıqlara. Pek qıyıncılıq kördim, pek yaman. Aqlıma tüşse ası yaşaycağım kelmey. Bir sefer bir özbek able bir nasıl şıpırttı, a bunda ap qadar alıp çıqtı. El, neme, neçün desen, su içmeye vardım. Arıqtan su içerdim da, neçün sen soramayıp keldiñ mında deyip, urdu qayışnen barabar. Aldı çıqtı. Ağlay-ağlay gene vardım pamuq yığmaya. Pek perejivat eterdi. Neden, Küçük Özenden çıqqan vaqıtta Parnikhora derdiler. O Parnikhora bile boğday ekilmiş. A o boğdaylara baqıp babam ağlamaya başladı. Ey, mibarek, dedi, sen ösüşüñ bize nişaret idi, dedi. İ ağladı. Ana, ondan nasıl başladı ağlamaya, altı ayın üstüne ağlayıp öldi babam. Bir künçik insan kibi laf laf etmedi, külmedi. İşe de işte avle özbeklernen bar edi, o yan bu yan, o qadar. Pek yanıp, içten yandı. Özbekler öyle dedi dohtor, içi yandı adamın dedi. Öyle de öldi, kitti babam. Qırım aqqında laf olmazmı, ağızımızdan tüşmezdi, balam. Biz qaytırıq, illi qaytırıq, der oturırdıq. A o bir türkü var da, biz qaytırıq, siz kitersiz Uralnıñ dağına deyip, a onı söyler de ağlardıq, söyler de ağlardıq. Gizli, körmesinler meni deyip, kenara çekilip, yatıp yerde öptüm, topraqlar öptüm ve ağladım. Pek severdim men köyümizni. Bizim köyümiz bek yahşı edi. Bağçaları qırıp, ezip, yoğurıp ev yaptılar da kendilerine, körmeysiñmi? Bütün av yalı boyundaki evler Olar bağçı edi, dikanka armutı edi, mına bile tögerek olurdı o. Ana o bağçıları bozıp, ev yaptılar da, onda yalıya oturırlar. Bize onda aşağı ev yoq edi, biz episi tepede edi. Qırım menim canım, menim köyüm, menim yaşayışım. Alla qısmet etsin, yaşasın. Er kes de, yaşlar sevinip otursınlar, yaşlar. Bizim kördüklerimizi körmesinler.